Kua txob ncw tshaj plaws lawm. Hnub no wb ob viv ncaus tuaj de kua txob. Cov kua txob no mas yog teb chaws Nplog txi npaum no mas ntshe nplua nuj kua txob li. Ib tsob xwb ces twb de tau 1 kis lus. Twb de tau ib thoob no. Ub, koj cov kua txob ncw tiag yom. Ncw tshaj plaws li os. Ua liab tag nrho yuav luag tsis tshuav ib lub os. Ncw tag no. Oh my goodness. Tsob no de ib tsob, tsob nyuag me me quav no xwb. Ib tsob ni twb tau 1 kis lus. Wow. Ncw tiag tiag lauj tsob ko. Twb tsis tshua, tseem rawv rau hauv no ti av xwb ces twb tau ib thoob no. Vajtswv pub rau xwb os. Ob peb tsob xwb tau ib thoob, ob peb tsob tau ib thoob li. Yog nyob teb chaws Nplog yog kua txob muaj nqis tau kua txob muag no yom. Yog kawg. Ncw ncw kawg lawm. Liab vog no lawm. Vajtswv pub rau yus cog yus tu tiam sis qhov tsim cov kua txob no yog Vajtswv xwb. Thiab ua kom txi yog Vajtswv, ua kom txi, ua kom liab yog Vajtswv xwb. Ncw tiag tiag lawm. De li peb tsob twb tau ib thoob na. Cov loj loj ntawm ko muab de coj mus ua lwm yam. Ob thoob, wb nyuam qhuav de tau muaj tsib rau tsob tod xwb twb tau ob thoob li no. Nqa tog tuaj zaum li no xwb cov kua txob twb tsis txi hauv caug txi ncw tsis ncw. Khoov de ces sab sab na. Khoov de ces sab sab. Qig qig taub ne. Ncw ncw li no na. Tus tsob no ces liab tas huv. Tsis muaj ib lub, yuav luag tsis muaj ib lub. Ub, kua txob qab mas ntshe muab ua tau ntau. Cov no na ua kua txob qaub. Txob no ncw kawg tsis tau de li. Liab kawg li lauj. Teb chaws no cog kua txob ces txi ntawm hauv paus tuaj li xwb zoo no nws. Peb nyob teb chaws Nplog mas kua txob nplooj ntau ntau thiab txi xyaw nplooj ces txi duav txi hauv siab li as. Cov ntawm no txi hauv paus tuaj ces ncw li ncw no xwb tiag. Cov lws ntawm no mas txi txi kawg thiab os. Lws no dua puag tod lawm. Dib liab, dib liab txi txi na, tej niag lub loj loj li no lawm. Ob peb lub no dua puag nrad. Nyuam qhuav los nag tag es ntsu lig li no. No yog tauj dub, tauj dub zoo zoo kawg, tauj dub zoo zoo li no lawm. Cog no ces noj tsis tag li lauj, coj mus tso twb yeej xwb rau qhov tias nyob pem tus teb no los tes loj loj ces cog thaum lub 5 hlis ces lub 9 hli twb sau tauj dub sau qoob loo na. Zaub zoo kawg. Xyov nqaij npua, xyov nqaij npua nqaij no. Ib pob yom. Qab tshaj plaws cov zaub no na. Tus no mas ntswj pes lees xwb, cov zaub no, zaub ntswj kav na. Zaub ntswj kav zoo tiag tiag. Lub 9 hli no mas hmo ntuj muaj ntsis no thiab sawv ntxov mas lwg ntsu ntau tsis ntau li mas zoo tiag tiag lauj. Zoo tshaj plaws. Maiv Thoj de, kuv tsis tau de tom no li. Tseem tab tom yuav muab hlais coj mus kib noj ntag lawm. Zoo nkauj tiag tiag. Tsev sib sib li no, koj cov zaub sib sib no lawm, seb lawm tej niag tsov no lawm. Zoo nkauj tiag tiag os, cov dawb dawb. Nyob teb chaws Nplog cov zaub no ywg dej tiag tiag thiaj tau noj na. Tsis ywg dej tiag tsis tau noj li no lawm no ces. Ces cog zoo nkauj tiag tiag. Cov pem no los yog zaub nkauj fa. Cov no yog zaub khej dub, zaub ntswj kav, Lub ntsuj kav lawm. Plas no lawm tod los zoo tiag li. Thaum ntej tsis pom, loj loj tsis hais yom. Cia li puv teb plas no thaum ib zaug sib rog sib ruag xwb. Zaub twb tsis tuab li nim no.